Mateo, Kapitulo 15. May mga Pariseo asin mga paratukdo kan katugunan hali sa Jerusalem na nagduman kay Jesus. Hinapot ninda siya. Ta daw talinalapas kan mga disipulo mo, an katukdoan na hali pa sa satong mga ginikanan? Dahil sinda naghahanaw ning kamot, bago magkakan. Nagsimbag si Jesus. Ta daw talinalapas man nindo ang tugon nin Diyos, masunod sanaan sa diri nindong katukdoan? Huli ta nagbuot ang Diyos, galangan mo an sa imong ama asin ina. Saka an magtaram nin maraot tumang sa sayang ama o ina, dapat gadanon. Alagad itinutukdo nindo na kunan sarong tao igwang ikakatao sa sayang ama o ina magsabi, an bagay na ini para sa Diyos, nahahali na sa iya an katungdan na galanganan sa iyang ama asin ina. Sa paaging iyan, da inindo tinatauanin halaga ang tugon nin Diyos tanganing masunod sana an sa diri nindong katukduan. Mga parasagin-sagin, tama ng God si Isayas kan siya magpropesiya dapit sa indo. Inuumaw ako kan mga taong ini kan sa indang nguso, alagad harayo sakuan sa indang mga puso. An pagsamba ninda sako mayo nin halaga, huli taan itinutukdo ninda bilang doktrina, mga pagbuot nin tao sana. Dangan pinaranin ni Jesus sa iya ang mga tao asin sinabihan. Danguga asin sabutan nindo, bakong ang minalaog sa nguso nin tao ang nakakapaati sa iya kundi ang minaluwas diyan. Nagdulok kay Jesus an sa iyang mga disipulo asin nagsabi. Di mo aram na nakulugon ang buot kan mga Pariseo kan sa imong itinaram? Nagsimbag si Jesus. Ana rin man na tanom na dai itinanom nin sa kong ama sa langit gagabuton. Pabayai sa nanindo sinda, mga buta sindang giya. Kunan sarong buta magkabit ning kapwa buta, pareho sindang mahuhulog sa kalot. Nagsabi si Pedro kay Jesus. Paliwanagan man sa mo ang parabolang ini. Nagsabi si Jesus sa inda. Dai pananggad kamo nakakasabot. Dai nindo aram nan anuman na minalaog sa nguso nin tao minadagos sa tulak asin minaluwas. Alagad ang mga bagay na minaluwas sa nguso minahali sa puso. Iyan ang nakakapaati sa sarong tao. Huli ta sa puso minagikan mga maraot na kaisipan. An panggadan, panambay, an paggibo ni mga bagay na immoral. Panghakbon, pagputik asin pagpakaraot sa iba. Ini ang mga nakakapaati sa tao. Alagad ang dai paghanaw kan kamot bago magkakan, dai nakakapaati sa tao. Naghali si Jesus sa lugar na ito asin nagduman sa distrito ng Tiro sa Sidon. Sarong babaeng taga-Kanaan na nag-ierok sa lugar na ito nagdulok kay Jesus. Nagkurahaw siya. Kagurangnan, aki ni David, kahiraki ako. May demonyo an aki kong babae asin masakit ang kamugtakan. Alagad dai naggirong si Jesus. Pinakiulayan siya kan sa iyang mga disipulo. Pailian na siya. Huli ta nagpaparasunod siya sa to asin nagpapararibok. Nagsimbag si Jesus. Sinugo ako para sana sa mga karnirong nalalagalag kan banwaan nin Israel. Alagad nagluhod ang babae sa atubang ni Jesus asin nagsabi. Kagurangnan, tabangi man ako. Nagsimbag si Jesus. Bakong tama na ibahog sa mga ayam an kakanong kan mga aki. Nagsimbag ang babae. Totoo iyan, alagad maski ang mga ayam, nagkakakan kang mga rakdag hali sa lamesa kan sa indang kagsadiri. Kaya sinabihan siya ni Jesus. Babae, dakulan sa imong pagtubod. Mangyari sa imo siring sa kamauutan mo. Kanoras man sa nang iyan, naumayan ang aki niya. Paghali ni Jesus sa lugar na ito, nag-agi siya sa gilid kan danaw nin Galilea. Nagtukad siya sa bulod, dangan nagtukaw duman. Nagdurulok sa iya ang dakul na tao na may darang mga lupog. Buta, pilay, pula, asin iba pang mga naghihelang. Ibinugtak ninda ang mga ini sa pamitisan ni Jesus. Binulong niya sindagabos. Nagngalas ang mga tao kan mahiling nindang nagtataram na ang pula. Naumayan na ang lupog. Naglalakaw na ang pilay, saka nakakahiling na ang buta. Kaya inumaw ninda ang Diyos nin Israel. Dangan pinaranin ni Jesus sa iya ang mga disipulo, asin sinabihan. Nahiherak ako sa mga taong ini, huli tatulong aldaw na sindang kaibako, asin mayo na sindang makakakan. Habo ko sindang papuliw na gutom, tatibaad panluyahon sinda sa dalan. Sinabihan siya kan mga disipulo. Saan man kita makuha ning kakanon sa disertong ini? Tanganing pakakanon sinda. Naghapot si Jesus. Pira ang tinapay nindo. 7 tinapay asin nagkapirang saradit na sira sana. Ang simbag ninda. Pinatukaw ni Jesus sa dagaan mga tao. Dangan kinuan niya ang 7 tinapay asin ang sira. Nagpasalamat, binaraak niya ito. Itinao sa mga disipulo asin itinauman kan mga ini sa mga tao. Nagkarakan ang gabos asin nagkabarasog. Tinipon kan mga disipulo ang mga natada. Asin 7 basket pa ang napano.
4,000 lalaki ang nagkakan, dahil kabilang ang mga babae asin ang mga aki. Pakatapos, pinahali na ni Jesus ang mga tao, dangan naglunad siya sa sarong sakayan, asin nagduman sa teritoryo nin Magadan.